Khuazakip ah amah project ai tel khawh lo caah amah mizle ah nu le pa chim a Nu le pa hmurka hi Pathian thlam a tlung. Nu le pa leidang he Pathian thluachuah upat a tlak ngai ka timi cu Samuel a nu hi si. Samuel a nu Hannah hi faring fane va nei kho lomi si fa a neih bak in a fapa kha aa lak i than ṭha ṭhan khawh nak dingah hmun ṭha a simi Pathian biakinn a kalpi. Na fale hna khi ngathlaitu sin na chiah ahcun ngathlai in hrem ve lai. Na fale hna ke zuding mi sinah na chiah ahcun zun ding ve lai. Na fale hna ke nun ṭha neimi hmunhma ṭha na kuat ahcun hmunhma ṭha an chuak ve lai. Cucu a tlaitu can tiang a kahtu taktak cu nu le pa kan si. Samuel nun a pa Samuel kah zia thiam caah Israel mi lak a ngan cun profet a Pathian thluachuah kan Pathian thangṭhat ko seh. Kan nan tuah kho lo men cu pinah vawlei cu harnak ruangah na chungkhar ah nu le pa ṭhennak nu le pa ṭhennak harnak a tampi zong na thinlung ah naa cim a tabin men. Khikhi cu amah le Pathian kan lak si ve. Fale kan rian tu cu anmah upat nih upat pek si ko. Cucaah cun kan nunnak ah nu le pa upat pek cu nganpi si. Genesis kan rel tikah kan hmuhmi pakhat cu Noah tuanbia kan hmuh. Genesis ah Noah tuanbia kan hmuh i Genesis ah khua cang 12 nak ah Noah cu rai a thawi a dih bak in ai lawm tuk i zu a ding a ri. Ka ruat in Noah hi lai ti lo pa ka ti. Laimi hi Pathian dawtnak in ramdang kalnak kan von hmuh bak kan lawm tuk in zu kan ding. Kan lung suk bak kan lung ra thei zu kan ding ṭhan. Noah zu an ding i zu a ri. A zu rit tuk ning angki zong a thi lo. Angki zong bawm zong aa hruk lo tak lo. A fapa pakhat nih a va zoh e ka pa hi tak lawng pi ko hi. Ai a si ko ṭung lo ti zok zok e puan khuh ding si ko mi kha ani san ka pa se zei pa ti ti hna se kan ta. Tlawmpal a fale pahnih nih an theih tik aw kan pa mualphonak ningzahnak in a khuh lo kan i khuh i zuam lai ti puan lak i a pa khan khuh. Noah a ṭhang tikah ai ṭhang tikah Noah hmurka a chuakmi cu ka ningzahnak ka mualphonak a ka zoh i a ka ihsantu ka pa cungah hin chiatsernak tlung ko seh. Asinain pa le tlamtlin lonak a ka coisangtu ka pa cungah hin thluachuahnak nganpi um ko seh. Pathian nih Noah hmurka nun thluachuah. Minung in cun zuat in a sual kan ti men lai nain pa pakhat dirhmun kha Pathian nih khawmfam a tuah caah sual ka ṭhim. Nihin ah na nu na pa nih rak tein aa dawh lomi zong um lai, lungthin lo zong um lai, na rian cu upat si, i thiam ko hna usih. Kawlram ah voikhat te caan ṭialmi nan rel bal lai ka zumh. CAC an chuahmi Khrih lamkal hna kan rak ṭial bal i Hakha zong pakhat pa nih keimah program hrim ka hmuhmi si ti. Cu kong cu ka lung a um ngai. Sianram ah voikhat cu nuhmei nu nih fapa pakhat he khua an sa. A fapa hi zu ding tuk i an nu paisa hlawhmi paisa hal i zu ding lengmang ti si. Voikhat cu an nu ka paisa hal i nu ne le ni ka pa paisa ka nei lo. A ti tikah a pa nih zum lo. Kan nu ka pe lo, an nu nih ka nei lo. A pa nih hal lengmang an nu nih ka nei lo ee ka pa a ti zong a zum lo. A fapa nih a thinlung a nu cu a tlaih i inn tung ah a nu le kut khi hri si. Inn tung ah a kut khi hri si ee ka nu na ka pe lai lo maw paisa cu a um lo ee. Thingkuang ah ba a hmu lo, na cu ko ka pe ko. A nu nih si lo ee a ti a nu cu donghnak ah a fapa nih a kut dong vialte an phit dih ti ka An nu ngaihchia tuk khi chuak dih. A au i innpa chakthlang nih an rak zuan hnawh i a pa ka thli a ti. Vawlei nih a doh i an i ṭhumnak ah a fapa kha duhsah te vawlei lei a pil dih. An nu cu an au i na fapa vawlei na dolh. A zeitin chuak piak si lo. Cucaah cun zeitin kan tuah? A nu nih a lehmi hna cu kei ka kut a cummi tham cu a pawi lo, zeicah kut vialte ke vialte Pathian nih ka fapa cu a ka sermi si. Ka nu na cung i ka palhnak ngaithiam. Thla ka campiak, thluachuah rak pe hal hna. Na nu na pa nih a hmurka in thluachuah an pek ta lo ahcun ramdang chuah i tim hlah. Chuah i tim hlah. Zeicahdah vanlawng zong motor zong a zeizong vialte kha Pathian lungthin lo ahcun kan ral si. Kan ral si. Pathian lung kan ton ahcun a kan bawmtu cang ti kha Pathian thangṭhat si ko seh. Cucaah cun na nunnak i thiam cang, upa a tlangmi nu le an si, pa le an si, an nunnak ah tlam an tlin lo tlin lo zongah zeidang nak in thisen nan hai cu an hring nu si. Upat hna. Dang cu sakha le sakriang kan rak chiah ti Ka nu nih sakha ka phio ti tikah sakriang ka rak phio. Phio le ma na se ti kan thei ko be se phio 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 i pa cu kha kal lai ti ah ih ka ruat. Ka pa zong e a ti kuk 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 ti ne ma a rim zong fe ve lo. Ka nu lo a kal. Zing le hlei khat ah ka nu a tlu. Ka nu a tlun hlan chung ka pa dam tuk. Nu to inn tang le na tlun ko. Sapia hmuh ding mi khi lo. A te zong te ko lo. Asinain ka nu lo a tlun a hmuh bak ah ka nu sual a kawl kawl lu cang i sok sok in chung a kai chun. Inn khan chung a lut i puanpi ai khuh chung i malaria zong ta ni bantuk ai fah ter. Khuaruahhar ngai. Atu na dam bu mi zong ai zong a zong zong ma ti. Ka nu a tlung i ka nu nih siah na dam lo maw? A leh mi cu a ka leh lo. A donghnak ka leh mi cu ziah dam lo maw ti. Na innchung pa na va cu na ka dawt lo i thi seh na ka ti pe sak pe na ka ti Ka nu nau tu lo kan zo sak pe si. A tong pa nih khat lei a dir a tong pan khat lei ai me. Khat lei a tong khat lei ai me ai me lengmang i le le ban ma si ko. Kan chim khawh tawk si. Kan chim sual palh nak um le kan ngaithiam u. Ṭhatnak um ah si kan dihlak ca Pathian thlaw an suah pek u seh. Zaangfahnak tein hringtu nu a nung rihmi kan um ahcun chikkhat te upat peknak ah kan dir hna lai. Hringtu nu a nung rihmi kan nu a nung rih ko timi vialte hika fai ah a pekmi fanei cia kan si ah nupi nei cia kan si zongah a kan hringtu kan nu le an nung rih ko ahcun zaangfahnak chikkhat upat peknak kan dir hna lai. In awka thang in thluachuah ka pek ve hna lai i minute pakhat te kan lungthin in hringtu kan nu le thlang cung dang in thluachuah pe hna usih. Van le vawlei a sersiam i Adam cu amah lawng um a ṭha lo. Cucaah cun nu ka serpiak lai tiah nu biapit zia a fiantertu Pathian. Ni caan ah pa na sal le na Pathian hrawng kan um cang. Dawtu ka pa kan Lairam kan nu kan pa hna fale ca i ka pa tlam an tlin lonak um sual seh kan ngaithiam. Cu ve bantuk ka pa fale hna nih an lung kan tlin lonak um sual le kan ngaithiam. Nimi caan ah ka pa hringtu kan nu le Jesuh Khrih min thlaw kan chuah hna. Kan ca ka pa an thlarmi chuahnak, an thi hna chuahnak le an lungretheihnak le an ngaihchiatnak vialte nangmah nih sual in ti pe ṭhan hna law. Nun ka saunak pe hna law, damnak pe hna law, cahnak pe hna law, an kalnak kip ah khawng pemter ko hna. Hika hmun a phanmi fale hna zong nih dawtnak lungthin kan nei i upat zia kan thiam khawh dingah nifa kan nunnak kan cawnpiak. Dawtu ka pa kan Chin miphun hringtu nu hna khi minung hmuhnak ah tlamtling loin nang hmanh hna selaw fale kan caah cun tiang a nei ngaimi an si ko. A nungmi hringtu vialte an cungah nangmah hrimhrannak langhter in a bik in kan cung Pathian. Amen. Zapi ka fung lai. Lunglawmhnak chim cawk lo nei chan kula caan ka pek ṭhan. Hi bantuk ni sunglawi ah sunglawi ngai in thawngṭha kan chim khotu kan siangpa cungah lunglawmhnak tampi kan nei i kan caan cu a dang pa thluahmah cang ko i kan bulletin chungah hin pumhnak hi nazi pali tiang ti si kei nih ka ngeihmi minute 45 hrawng si rih. 45 hrawng caan ka vun hmang ta lai. Le pakhat kan sa lai tlawmpal sungah thluachuah peknak in amen voi thum i hrawmnak.